Dyma Fedd Gelart, pentre bach prydferth yng Ngorllewin Parc Cenedlaethol Eryri. Mae'n sefyll lle mae afonydd Glaslyn a Cholwyn yn cwrdd yng nghysgod Moelhebog. Mae'n debyg bod y pentre wedi enwi ar ôl sant Celtaidd Celert a fu'n byw ac yn gweithio yma yn yr 8fed ganrif. Un nodwedd ddiddorol o'r pentre ydy Bedd Gelart tu ôl i fi, sy'n coffáu y ci ffyddlon a laddwyd gan ei berchenog Llywelyn gan feddwl i fod o wedi ymosod ar ei blentyn. Dim ond wrth gwrs i ddarganfod bod y ci wedi bod yn amddiffyn y babi yn erbyn blaidd ysbeidiol. Mewn gwirionedd wrth gwrs mi gafodd yr heneb ei chodi gan berchenog gwesty'r Royal Goat gerllaw tua ddiwedd y 19fed ganrif mewn ymgais ddyfeisgar i hybu y diwydiant twristiaeth. Mae'r pentre yn dal yn boblogaidd iawn gyda gymwelwyr heddiw. Mae yna nifer o westau, tafarndau a siopau anrhegion, a mi allwch chi gyrraedd y pentre ar rheilffordd Eryri a gafodd ei hadfer wrth gwrs i ddathlu'r mileniwm.